Siga maganda ita. Nyok. Dandan di ka nabigbig ka. Ha? Uri siga. Dandan ni saan kamot nabigbig. Ta nakapurma kamot iti kastaunay. Mauraw. Ika. Gagangay ti asinsado ti biyag na pari Dudong. Ha? Ang uwan ngagpaisaw pari Mauraw. Madlaw kumaday takay. Kumpleto kan iti alahas, rilo, singsing, kwintas. Na! At dapat aritos mo Sikan ati asinsado ti biyag na paray. Kun saan lang nga iti ramay ti imak ti ayan ti singsing kao. Mabilang tay katagtingin na na sapatos ko Aday ta. Ha? Inikat mo ti sapatos ka ng medyas mo, Maro. Kita mo ti ramay dagiti saka Dudong. Ha? Na? At dapat singsing dagiti ramay ti saka paray? Kamu na Kusan la asinsinan asingsing dagita paray. Kuore dagita rilaw, kwintas ken aritos kao. Ay nabalor dagita paray. Napintas sakit ti trabahom ijay syudad, Mauraw. Miyaw. Anda pa'y lugang ko na. Awan ti asinso di ti lugar tayo. Iso ano kaya mo o masinsaw. Ibagam la kanyak tatulungan ka paray. Ha? May seriknak iti trabaho, Mauraw? Wala. Kwalipikado mo lang ata. Ay, anan to pa'y babakag kanilala kaya katrabaho. What? Ha? Anya trabaho aya? Ahintay. Ahinti iti daga? Saan? Nay, anya ngay nga roday ta, pare Mauraw? Basta ahinti Ahintay paray. Abang ano ada nalipat Dudong. Awan mo't siguro, bakit? Agan anad ka Wen, oras ka. Agan anad ka matapanawa. Wen? Wan. Sikat yun ba nga aganad. Kan agsingsingpat kay ti lugar apapanam Di kag bababae ijay. Wen, sigun ba't anasingpat to'y asawang bakit? Jak maarami, di mangisukat ka. Kasi ka lang ti labkaw. Anya ngaya trabaho tinastrakan ni Dudong anak ko. Jak amo taamon na kanupay lang nanang. Di matinlaw-lawagan na imbag ni Mauro. Basta ahente ko na namadlaang. Anya? Di paigayang para irong Mauro ti kadwana. Ang mga ano isong-song na di asawam kang bisyaw. Ha? Tuso na di Mauraw. Nakalalastaw. Ay, adamat panunot ni Dudong tatang. Amo na matinasayat kan saan? Saanan nga ubing, tapno pa'y sungsong ka ni Mauro. Napintas siguro ti trabaho ni Mauro ijay. Iso na awis mo tin ni Dudong. Jak amo Tay jayan di trak paray. Umay kan tamang ano maunaan ta. Agora ka. Apay dahi ta atrak, Mauraw. Basta umay kan. Dito. Agpistola dito yan. Tay jayan. Darasam. Unaan tanda giti kakadwa ta. Agkalkal tay ti basura. Ano kasta trak ti basura dahi ta paray? Wain. Alam na. Lalay ngam tagkal ka. Tapno makakorta ka. Anya? Ay ko, jak ninamnama akas ti trabaho ta dito. Di kan sumanaw ko nak. Itam tiramida ka ta, tuladan na ka. Kastoy. Kastoy. Lalay ngam tagkal ka la. Daytay, agdaman. Makitam daytay, dunaw. Putod asingsing. Kasla puro abalitok dayta. Kuway. Madlaw mo no piki, wano saan ti alahas ang kaday. Puerta adagos na ito yung paray. Nan, agkalkala mamangaruday. Mayata, at dagay mo agpaiso kwarta iti basura. Makakalkalak ko iti Buda. Awan day ta Buda? Malabaw. Dagijay na dadaal kandaanan nga alalas ni makalkal mo paray. Angam na balawr. Mala, agkalkaltan. Agawa ma.
Mailakok dagitoy kwarta man ng paray. Nagsurti ka matay. Ado tinaalam a basura, apakairanuda na. Wala. Pasensya ka na paray. Di ka mabalin nga ibingayan, iti masapsapula. Makanla, ti mabalin ko nga ibingay kang ka. Diyak lang pagharap ababay ni ti basura, ti bimaknangan. Kiway! Nagbabak na nga tattao ti lumugar dito. Di mo makita nang dadakkel dagiti babalay da dito inay. Uwang nga raw. Pasig adi abroad dagiti anak kinasawa dagiti da dito. Iso nagdadakkel ti babalay da. Basi la da dahil dagiti alas da. Nga oray na balon. Ibulitang da. Kunaklanoan niya nga, hindi ti bagbagami di pare. Kas dila ti imbaga mo. Tapno kas lagpaisaw. Anya? Ada pa yung nang ibulang itirep. Iso da ito ada dito yung kwarto apagababa nga. Patitibay. Wasing masay. Kanda dumapay. Pasig amin na basura. Tinaggapon da kita. Ha? Kuwamparay. Basila dadahal dagiti daduma. Repair ka. Ti daduma. Awan dadahal na. Naumaan dalaan. Isong building tam. Kasta ka di pare? Kano da pagi bulang iti silpon. Kita ti silpon ko na eh. Kino imbasura daday ito. Maya gayam dito yung mauraw. Kaya't ko. Nadalos mo't at trabaho ti kastoy. Sana nadalos ti trabaho ta. Kano nagrugay. Basura ka nga ron ti kalkalan na. Ha? Kahit ko asawang pare. San ada ka? Sir aramidin ta. Sika magayam ruda. Ay sumrek ka na ka. Agyaman ak tatang. Apayawan pa dya sawam. Awan pa'y tatang. Magustuhan na ti trabaho na ijay. Iso asaan pa'y laka nung agawid tatang. Paliwawang na dyan nga sawam. Puno nga tayo at trabaho tinapananday dyan. Insungsung samit tanday dyan mauro iti inom. Babae kas kada sugal. Ay saan tatang? Dakkel namin ti masapsapulan na ijay. Iso adi na pa'y kayat ti agawid. Aywan. Dahito iti pangaramanan niyo kano iti sapol wano birok dya asawa. Sa karibo a pesos man. Wen tatang. Ay, dalod mo, Ruda. Adda tatang. Ay, awagam di Dudong, takasarita. Darasan! Kasanong ti trabaho yun dito panawan niya, tatang? Ay, napasa yung kontrata niya balay. Bakante at ita. Naimbaga no, palubusan na kay ni nanang. Mayat dayay. Apay kita saan. Isukat ti batong palay. Saka. Ha? Uray makalawas ko la dita. Kaya't ko tiyag sideline. Padasa mamatiyag sweldo iti dakal. Tatang, sinwertiyan la ditoy. Saan nakanayon adakkel ti kita? Anya trabaho yo ay dita. Narigat? Saan ba? Aguray lang, kay nagpidot. Ha? Aguray ka nagpidot? Kastalaan? Bukan tatang. Nay! Mayata! Ay, aguray ka nagpidot lang. Easy! Sige nga raw, agawid ak inton sa badaw. Agawid ak iti malam, tao may kay sukunain. Malaga raw. Urayan ka, agawid ka nga, agawid mo sa badaw. Bye! Bukan tatang. Bye! Nagadumot ta alaam abado mo, Arturo. Ano Inalam samot amin abado mo. Ay awang kastek siguradaw. Nung ngayawan danumda jay. Awang paglabak iti badaw. At least, ora dya aglaba. Adalat tayo sa ukaw. Tinto mga napapalam. Tal na ka mambag. Hindi ka kagyaman ta bumaknang tantaw. Sasawam mo? Isumay! Kita man ni Mauro agayam di manugang ta. Baknangal, tadakkel ka no ti sweldo na. Apay, anya trabaho yung kano ijay aya? Aguray, ken agpidot ka no. Aguray kan agbidot. Adakit kasta trabaho? Tadang road. Anya turayam kan pidutam. Tsaka mau. Basta nalakalang ti trabaho. Ken dakkel ti kita.
Ay, naapala talaga di Ma'am Roda. Si Moro to ni asawam. Bye-bye anyo latan nanang. Pagbigyan yun. Uray kat sumagmamanumat lang aldaw tikawan na dito'y barangay tayo. Wen ngam kasanon no kasapulan da ni tatang mga karpintero. Anya nga iti ibaga karason kadag iti mang sapul ken kuana. Ay, nakangaglay ti dakkel a kwarta. Nagdardaras mo na si Mora ot. Bayan yun. Padasan na kanulaang nanang. Kastoy ti panggadan mi dito, tatang. Anda! Basura! Uwan, tatang. Ala, agkalkal kayo. Alain nyo amin apakairanudan. Tayin ta ilakaw. Dudong. Dahito mati nakalkal ko iti basuraan. Ha? Nagdakil asan dya, tatang. Ang mga nabulok daytan. Saan? Tay dyan ti di nabubulok ti nakalak. Anya? Tatang kambang loko ako nak. Saman! Mabalimpay na ito'y dudong. Ay, kaden tayo kadamaw raw. Anyat napidot yung dudong. Tata Arturaw. Adama basit amaw raw. Adama napidot ko naputad a kwintas. Inak to ila ko intong bigat. Madlaw nga dakarat na. Ay, kikwarta mga rodin. Ano kaskasano dudong? Barang nabalor tinapidot ko aparay. Da kayo nga'y tata. Ada napidok niyaw. Awamit. May salasan dyan tinakalkal ko. Hanggang aguray kayaw. Apay nga'y nga almanan nyo na kita makalkalyo iti basuraan. At saan nyo mat ako kwa? Imbel lang da nga rodin tata. Sayang no may belang. Pakairanodan tayo pa imat. Yalang tayaw. Ay, maditi kasta nga ramid yaw. Panagtakaw mula day tangar aramidin yaw. Bauro, dudong. Maditi kasta. Ha? Andan titrak. Ay, unaan kayaw na. Ay, maray mo tikatugangan mong dudong. Huwag nga raw. Inunaan na tamot tong paray. Ay, ikibay ang latamit ha. Barang makaswerte, may. Tanay, di mo lagswertein. Di mo lang makapido, tani di mabalin ng ilakaw. Kumanong aldaw na dito yan. Ay, huwag nga raw. Sa pagpupudo, no kasyang awan makalkal na apakairanudan na paray. La, umay kamutan paray. Rogyan tamutan ti agkalkal. Wow! Silpon tinapidot ko iti basuraan paray. Tata! Le, mayat day ta. Tay nginginain ang modelo day ta. Iso na lang ta medyo daanan. Iso nga rin yung building dan tadaan ay. May pa day tao. Si Kangay, nga nakalkal mo paray. Day ti manaw. Doa cellphone. Kan may sa pendan. Kasla balitok day to'y pendan ti pintas ha. Kan day ti na dadala pulseras. Uy, nakadukay ta, paray. Ay, si Kangay tata. Awan! Nagmamalasak. Ay, awan mga rodin ha. Kukwayo man tagtil-til mo, nung maila ako, may nagiti na pilo, may. Saan? Diyo tagi kuwan, ti saan nyo ako kwa? Isubliw dagita na pilo yaw. Tatang, imbel lang dandag ito, uy. Apay ta isubli tayo pailaan. Ay, basta! Ay, agyo dagita. Ta isubli, kadagiti akin kukwa. Ay, inakukusyo mo nagiti na pilo, may. Hindi pa public service iti radyaw. Uno telebisyon. Agtatakaw kayaw. Saan mo tatatang? Di yun itunton iti akin ko kwa. Tadi dan tumulapagan ado dagitan. Ay naapaw, imbasura da lang aruday. Umangamin tata. Apal yun sa langamin tata. Umapal kay saman. Saan? Tsak o galit yung mapapal. Basta isublit dagito iti akin ko kwa. Napamutang paray. Ay, nagloko iti katugangan maon. Ay, pasinsya mo mawag. Ay, gimbata ka iti badong bakit. Ada pa'y sapatos mo dita. Da, apay, adamo na pidot mo a basura ka isutin lakom. Ayaw na. Ay, swerte-swerte gayam ijay. Ay, di ako nagsublay. Uray ka, nakaswerte ako mag... Apay, anyat na pidot mo aya. Alahas ka ang cellphone.
Ang di mo ni bagbag ka ni Roda. Secret talatan. Anya? Idlakok na gijay. Tinaglakwa. Isutin shopping ka. Nay, gimatang ka pa iti balat a sapatos mo. Wala. Naibaglang ako sa regno. Alaan dakto man ang ninong. Iti kasal. Ni, barbaron sa amat na sapatos siya, tata. Nagsilap magtan. Ay, wala. Ewan mo ngamin mauray ko na mga lakan niya kaninaw. Isungaw sa reklatan ngagpail ito'y balata sapatos kao. Ay! Bagbagay yung magtata. Ay, tingklaw! Ay, Ni, sumungad din ti Jeep. Ingkay agluganan. sos, sapay na gano'n tagur-uray a pasaheros. Ay, sige, taon na inabalasa ko Taraye, kao na ba? Ikan taray, tata. Anday! Anday, Diyos! Ay, apay na ito sapatos ta. Nagalis mo. Ay, anday! Kahit nasakit pa lang ang kasikat mo, Arturo. Ay, bakit? Kantipatong ko. Nagsakit. Ay, nanatiran kami na batutin na kay Saltagak. Ay, unay mga dayayan. Ay, anyan. Kakaiso na di ka na disgrasya bayat ti panagkarkarpinterom. Day takit din na sapatos ti pakaisalsalta kamon. Ibulang mo day ta sapatos. Eh, talaga nga'y bulang ka. Nagalis magkayam na dyan, nagatang ko. Iso nga'y palapal kuntong. Iti damo, Jack imbagbagay ti asawak ti naramid ko. Ngam iti nagbaybayag, impudnok matlaang ti amin kankwana. Ti panangitaray ko iti napidot da mauro kan dudong a cellphone kan alahas. Nalabit dusak dayjay ang napasamak kanyak, gapo iti naramid ko. Iso ang nagkidawak iti pamakawan iti manuga ko. Kat Jack matan inulit ti naramid ko. Alakastan, ti pagayam mo, Arturo. Alah, pagayam Arturo, pag nakmamday taan na pagteng mo. Ngamen, kabutbutang dagaramid iti sana may parbag. Taamin nga ramid tayo, adda supapak na. Taday ta balikas akarma, saan la may balbalikas dayta. No dikat mayar aramid, wano mapaspasamak. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Arturo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. En your nose para ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagnina iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello, iti tunggal maysa at tuy manan tuy pagayam mo no gayam yo ni Jenna Almoite ang mga kakamakas Manang Biyana. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama ita, wano'y basa kat manipod ka ni pagayam tayo aruhel sa napudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay ka ni Regent TV, ditaro si Pilagan Isabela, William Bulusan, Joan Rovillos ka ni Alejandro Selga. Kasto'y man di surat ni pagayam Ruhel. Dear Manang Biyanang, kayat ko nga istoryaan, ti kapadasaki di baruak pailaan. Aging gaan ang asawaak. Ada nasawak ng awan anak may, kat adayo amadan kami iti anak iti nagbalin nga asawa. Noa pa kasta tinakunak, iso ti binsa-binsak nga istoryaan, kanipadramakan ka. Rugyak ti agsalaysay. Day, rumor ka day, Rohel. Why, nanang? Kita nyo man, numaya lapurma ka mapanagaran. Ay, sos. Unay day ta na porma, manakaw. Ay, maday. Sukatam tabadong. Bado tila kay day ta. Nakaislaks kakit din. Saka nagpulo iti sabong-sabungan.
Kan nakabalat ka iti sapatos. Saka nagpumada. Anya ngay day ta apostura manakaw. Kastoy matisigod na pa nagpurpurma. Kasla di kay pailan na iruang magkanya. Nanang. Ay maday, pala kayon nakatilangam iti kasta apurmam. Na? Agsukat ka nakaw. Kasano nga aklunan nakatibalasang nga armam no kasta ti posturam. Tawan na, ma-turn off kan ka. Basta komportable ang iti kastoy alangak, nanang. Sige, kapana ka untanay malumain. Ay, una yun ti anak ko. Kaslala kay ngagpurpurma. Ay, nagalas ti pa nagpurpurma na. Kas di nga ron mati kaya na purmante. Abay ay alapdan nyo. Di nakla matultulad di kasinsin mo, Elvay. No pa nagpurpurma laang, ay sus. Ada yung atiwak di kasinsin mo. Wana tapang teenager mo ti pa nagpurpurmayo, ante. Kastoy tirumbang apurma kaanakan. Nang runa, numapmapanan ti edad. Masapol akong traem ti panaglakay, wenno panagbakit mo, babaan iti panagpurmam. Amom nga men, Elvay, kaanakan. Madismular ti panagbakit kan panaglakay tayo, no pang bagets ti ibado tayo. Di naalala sa kitaan no senyor kan sa kagpurma iti pang grade 5 babadaw. Ibagadan to pay agkabaw kan nakasla ubing-ubing ti panunot yun no kastante. Ay na, depende yan sa nagdadala ako na da iti Tagalog kaanakan. Ibagay mo mat ngamin iso akitaan na. Kasla sa anak abumakbakit, tanalaingak nga agpurma. Adu ati-atiwak ababalasang no pinormaan laang ti pagsasaritaan. At ganiti anak ko. Nay, apaya kasla nalpay ti abaga masimang pay, Rohel. Awan na sa hamot tinamnamak ka ni Elizabeth. Apay, binasted na kan? No binasted na ka, ay kat sumapul kay ti sabalay. Try and try until you succeed. Kunada nga ron. Ni Elizabeth ti kaya kong asawaan. Awanin sa bali pay. Ni Elizabeth lang. Kahit ko namat nga awan namnamam kan kuana. Anyat ko na naaya. Sumapulak ka no iti sa baling armat. Tagdua-dua nga ming kanya. Amangan ka nululuko lang. Anya, ay sus, kurang kala siguro iti diskartay anak ko. Ha? Kaya't ma, tatulungan ka. Kuyugan ka mapanagaraw. Anya? Kababay mo ta? Amangan no ibaga ni Elizabeth, adya makataadar iti bukod ko asaka. Amangan no adda ma-turn off kanyak. Ay sus, apay ngamin nga ipanunutam tiar armam. Think positive ka day, anak ko. Basta kuyugan kanta. Sa denaw ti balayda, kanta gaano kaya day tanga Elizabeth. Ne, Cesar, da kayo kayam. Ay, nanang mo ka day. Wang, iso ti ina? Naimbag nga oras mo, kabsat. Siguro, si katiin na ti ar-armentoy anak ko, anya. Abalayan to, be. Nanang. Ay, Iso ni Elizabeth. Tiar armag. Ay. Ay, si kagayam ni Elizabeth. Ay, pasensyakan, kabsat. ay sumrak kayo akabsat. Umay kayo. Ay na, ay, sos, anay ko, ay, simakit matantingipan ka. Ha? Ay, excuse me, ay, pasensyakan, kabsat. Ay, maday, sumron sa manan ti sakit ti tiyan ko. Ay, stay to yung ngipon ko, kunak ko ba? Ay, anay ka, ay, anak ka, una akong agawid. Ay, nasakit na talaga ti ngipon ka, anay. Nanang. Apay nga anak kami suka yaw. Ada ka din nakabadtripan yaw. Ha?
Di kan agsubli iti ayan day nga Elizabeth. Magbabain ka. O madakas ang makitak iti day ta. Ay naanak kaw, nagadudita ang mabalin mo nga armon. Dayjay pay, katawanak samot dayjay nga Elizabeth. Ay ayatak ni Elizabeth. Ay kalukwan day tangay bagbagam. Adudita ti mabalin mo nga armon. Ay, basta, jak kayat ti katawanak nga agbalin ang manugang. Jak kayat nukunak, jak kayat! Ay na, adda na idanon kanya kadamag. May papan iti inam. Ay, di na kano kayat paraken ka. Ha? Iso nga ibagbaga ka, sumapol ka niti sa bali nga armam. Ta sigurado nga ado tagbalin alapad na klunan ka. Basta si Katyay ayatag. Di ka sarda nga naging ga di na aklunan. Akluna, kadamot pa nagayat ko kan ka. Dagitilaan tattao itaglawlaw tati pampanunutek. No kasapulan nagtaray, tadirami din ta. Anya, Mapanta iti aday o lugar. Daytay lugar nga wang makibibiyang kadata. ngam amangan no anya taramidan ti inam. Ahaw, wawang bibiyang kaw. Tinapatagkag kadwata. Si Katyay ayatak Elizabeth. Oh, mangibaba inday di akasinsin mo, Elbay. Agasam, dinak dengdenggan. Agad, anyat maramidan yung ay no isot kayat nantay. Ay mangibabain. Oray awan mapasamak akasar. Nukas metlakin ni Elizabeth tagbalin ang manugang ka. Anyalat sa dagiti kakabagyan tayon ngay. Dila nagpilpili nga minan iti inaram na kunada Oray kumabot ano baknag. Ante narigat agsao iti patapos sa kunada. Anyat amuyaw, ang mga no nasingpo mo day dya babae. Iso akinayat ni insan ko. Ti ko namkit day. Sigurado nga daim pakanday dyan na Elizabeth iti anak ko. Ginayuma na siguro. Anya! Ay na, sumangputan da anak ko iti mabiit manipod abroad, honey. Ay, sakmat itatagparikot hanay. Amang ano, di na kaya ti anak mo at ubi nga aday ang umsika. Di ka madanagan. Amunan, ti may papan ka dada. Kati kayat na, agkasarta na pa man na sumangput. Ha? Agpasaw? Wana, honey. Ninanang mo tayan ti problema. Ay, sigurado nga agungat day chay. Dinalakit di kaya ti panagkalay sata. Di ka madanagan, ta kasaritak to ni Nanang. Nanang, nagkayat kayo maidisang kaday. Inayat yung day di tatang. So, maawatan da ko mamit Saan ko masiguro apakabasulan ti agayat? Tatungkal tao ka makari na mo itikas tayo. Awan bibiyang ko kata kayaw. Ay na, Sukir ka, iso ang makaamu kayaw. No denggan na, pagyamana. Ngam no natangkan ti ulaw ay makaamu ka. Aramitin nyo ti kay kayatyok. Ay, nahagyaman anak ko Ay, pasensya ka no makiasawa akmanan. Ay, sapay ko matamaawatan nak. Ay na, nagsaritaan yun ti maipapan iti day tabanag saan ka di nanang. Awan ti problema ko na kalangaro din. Agrubuhat kayo kay di. Mapan tayo di balay ti nobyo yo. Ta siyak man ti makasarita iti inana. Ha? Agpaiso anak ko? Uwan na. No kasapulan nga alo kuyak di aramidak. Tapno maawat na kayo nga kas manog. Nanang, handa kamay. Naimbag nga oras mo, kabsat. Kaya't da ka kumaama kasarita. Nanyapay lang tirumbang apagsasaritaan tayo. Kat nagdan na kayo matan iti anak ko. Naimbag nga orasyon, nana. Siyak nga'y nini ko. Anak tinubya ti anak iyo. Ha? May kami kumamakisarita iti nasaya at no ada pa nakabalen na Ay, sige. Sumrag kayo. Mala, umunag kayo. Umay kayo. Ay, pasensya kayon iti panagsasaaw. Mala, iti unag ti pagsasaritaan tayo. Jaklaim pagarop nga adagayam na taer abaro nga anak ti agbalin amanugang ka. Ay, agyaman na ka tanaawat yung matlang ni nanang ko. Magbalin na manugang iyo.
apay kit binasaan. Asino ako mangay nga agpili-pili iti agbalin nga asawa ti anak ka. Ay, thank you, ana na. At patyak ngamin nga agbalin to anaragsak ni nanang ko, iti sidong ti anak mo. Ayatan diya tayo tunggal mais, ha? Nikaw. Baliwan taman ti saritaan ta. Addaman damaga. Anya nga diya ta? Adda ka din nobya. Ay, awampay mat. Agpada tangarod ta. Ay, gayap. Mabalin ka dahi nga awisan ka inton malaham. Sa dino ngay. Ijay Plaza. Inta agpasyar. Inta mang restaurant. Kasjay. Agpagnapagnata. Ay, sige pagbigyan kayo. Total, awan matipapanakin to malam. Iso nga ayos lang diata. Mangan kalaeng. Di ka agbabain, Nikaw. Nikaw. Anya ngay matitipong iti may sa babae. Taapay nga aging gaita ket awan pa'y nobyam. Napili kan saman. Sa anak nga napili. Napukawan tiganas ko nga makiayan-ayat. Ngamin kat namin adungay nga nalokloko ak. Anya. Kinapudno na talo na babae tinang pasangit kanyak. Anya. Manutaw-tawon da ngay. Buente uno, kan 19. Anya. Ay. Apay no padasong ti bakit, Niko. Bakit? Ay? Anya ti amom ngay. Mga no iti may sa abakit ti ayan ti destiny. Anya? Anyam, napili kan sa mga main. Saan nga, Rod? Saan ka napili? Di uray bakit basta managayat, kan di na kaisok-sukat. Anya. Sa anak sa pahingag, subli di abroad na lang. Ay, katadakan ka dayta, anak ko. Mga sawakit di sa akto ag subli. Mga sawa. Apay, adan nobyam. Katadya. Sino ngay? Hindi ko na yung ay bagayo na na. Kwa. Ay, jak amuno ka sa nga ibagak daytoy anak ko. Hindi day tayo. Adda ipudnukun ka anak ko. Kat sapay lang kumata maawatan na. Kundi ka kumaagong ungod Hindi day ta. Makiasawa ak matun iti mabi Sino pa kiasawa niyaw? Bukas ta, adali mo da nobyo yaw. Nabiit kami pa'y anagkin na awatan na nakaw. Apay, sino ay tinobyo yaw? Kwa. Ni Niko nga anak ti asawa. Anya! Nanang! Anya la sa ti tao ngay! Di kaila ka din makasapul iti sa bahay. Apay, anini ko pa'y langay. Makiasawa kayo iti siyumang kao. Kahit anya ngay nga rod. Kapilitan taay ayatek nga rod maut. Aging inay at kamay anak ka. Nanang! Kasano day tangay? No makiasawa kayo iti anak ni bagat kao. Mati Di awagak ton iti tatang ti siyumang kao. Isuntumot din takin siyumang kanyak. Maday nagulaw. Kahit uray anya ditan at iyawag tayo iti tunggal maysa. Tinapatag naragsak tayo amin. Diyak kayat? Sumapol ka iti sa balay? Saan aninikaw? Naggulaw. Ay dinaklapdan. Nagrabaw ti rasaw ti saan mo apangayatan kininiko para kanya. Di saan tang agbinbinir ngas no day ta ti problema. Apay, ti kayat mo si kalat agragragsak. Di mo kayat nga agragsakak mat nga inam. Unfair mati kastangar aramidam Managim bubukod ka, tadi mo kayat nga agragsakak. Nasa nakasta na lang. Ay basta, makiasawa akin ninikaw, period. Nagadwa pa kinayatam ni Nanang Paymut. Awan dia kas na. Agpadya kami mat nga nawaya. Kano ti kinabakat na ti problema? Apay nga dia kayo?
ubing batin na kaasawaan yo. Iso nga maawatan diak ka di. Diak ngamin kaya tayo makirelasyon iti ubing ngam siya. Ta, ang mga nopal, diak tumanan. Amo yun, matinaglablabwasak. Ngam nanang di asawak di asawaan. Kasano na itangay? No talaga, bakit ti kayat mo nga asawaan, sumapol ka dita? Ado dagiti babakit dito lugar tayo? Ado ti balo? Basta sana ni nanang. Di naksukiran, Nico. Anya? Umayak man, anak ko. Ay, nanang, na kayo magayam. Sumra kayo. Agyaman na. Adda nini ko dito'y balay da. Nabayag ngamin asaan nga imay ijay balay, anak ko. Kung saan nga imawawag apulos. Nawanan Nagluwas iti parbangaw. Nagsubli ni Brown. Anya, apay nga'y asaan ang nagpakada kanya. Kaila kasarita ni Bakakaon. Nakapanunod ti anak ko, nanang. Kat pasensya kayon no nagbaliw ti panggandang na. Mabain ka no amang ibagay iti amin kan ka. Iso asyak ti binilin na amang ibagay iti daytoy. Lipatam ka nun ni Nico. Anya, Ay, pasensya ka na talaga. Angam saan siguro ada kayo iti anak ko tinaikari para iti tunggal may sananang. amok adi nurugam ti anak mo. Tamok adi na kaya taparakan ko na. Apay akasta ka. Inawat ka para iti anak ko. Nga mapay adi nak maawat para iti anak mo. Apay. Kumusta tiri na yaw, nanang? Mayata na anak ko. Nailiw-liwag kung ti pan nakapaay ko kun ayat. Di na sayatan o kasta. Ay, wang. Adan asawa ni Nico, ija Brown. Wan nga raw, nadamag ko dayta. Ang amawan kanyak dayjayan anak ko. Nakamove on na kaun. Kat pasensya kan no inuy-uyaw ko idi ni Elizabeth. Imbagbagak abakbaketan ama idilikan ka. Ang maawatak itan. Tawan inubingan kan binaketan kan ayat. Tasyak mismo. Nakarigna akmet idi iti ayat iti adayo nga ubingam siya. Iso ang maawata ko na anak ko. Kat pasensya ka na. Kan uray ni Elizabeth nga asawam. Pakibagam tulakan kwa na apasensya. Nagkinawatan kami nga rod itinak, kat naaklon na matlaan ti amin. Ti amok guraan na kami itag nanayon kan ni Elizabeth. Gaputa saan miya kinanunungan ti relasyon da kan ni Nico. Ngam naaklon na matlaan ti amin, kat nakailiw-liwagan. Kat ita, naragsak kami manan asa nga pamilya. Alakastan, tuy pagayam mo, Rohel. Ala, awawatam latan ti inam, pagayam Rohel. Nuday tayo agpasugnod. Dapasit siguro ti panagbakit na ti kastangar aramidan na. Tinapatag, na amiris na ti bigdot na, kat nagkidaw iti pamakawan kan ka, kastamutan iti asawam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Rohel. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Ensorat wanenyornos para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.